"La in syakartum la azidannakum." Meunyoe gata syukur, lôn tamah nikmat nyan. Nyan janji Droeneuh. Tapi bila sebaliknya, hana berterima kasih tanyoe terhadap nikmat Allah, hana menghargai terhadap pemberian Allah, enggak mau tahu, bahasa uroe nyoe, terhadap rahmat Allah, ingat janji Allah. "Inna azabi lasyadid," sesungguhnya azab lôn cukup brat that pedih. Maka mak, jai that rahmat yang diberikan lé Allah kepada geutanyoe. Syukur katanya. Sigohlom neucok pulang. Karena biasa rahmat nyoe barô meunyum watée ka gadôh. Sidroe ureuëng sakét, pajan geutujan mangat sehat, óh ka sakét. Ureuëng nyang ka hana lé igoe, pajan geutujan mangat pajoh sie, watée ka hana lé igoe. Alah, hai tuha, hai lôn ka tuha, ka eu na jeuet keumomoh lom. Wak kah nyang muda-muda trok bak meuboh trieng jeuet kakab. Ilôn meutimpan han leupah kukab lé. Barô geuteu'oh rasa bahwa na igoe cukup mangat. Lé ureuëng nyang ka lumpuh pajan geurasa mangat. Nyang keuh óh ka lumpuh barô geuteupeue mangat that gata nyang muda-muda mantong jeuet tadong-dong, tajak-jak, tamaén ban, tasipak ban dan sebagainya. Ilôn ka tuha hana daya lé, adak mantong lagée awak droe keuh cukup mangat. Pajan meunyum nikmat Allah nyan, óh watée ka hana lé, nyan cukup gét rasa nikmat nyan. Maka bersyukur kepada Allah supaya neutamah nikmat. Tapi meunyo takufur, "Inna azabi lasyadid." Geutanyoe taseumbahyang. Lé tanyoe di gampông, gampông peue ureuëng gampông tanyoe? Hah? Gampông Kanot. Gampông Kanot. Tanyoe di Gampông Kanot taseumbahyang siuroe simalam limong watée. Na nyang hayeue lom, seumayang siuroe simalam gobnyan lhée watée. Suboh ngon asa ka korupsi. Ka lam buet. Suboh lam teungeut, asa lam buet. Na nyang hayeue lom ureuëng tanyoe seumbahyang siuroe simalam saboh watée, meugreb tok. Na nyang hebat lom, garang lom, seumayang nyan sigoe minggu sigoe, Jumat tok. Na nyang hayeue lom, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Hayeue keudeh abang nyan. Tapi saudara geutanyoe ureuëng Islam nyang na ipat di Palestina, nyang na ipat di Uighur, nyang na ipat di Irak, nyang na ipat di Lebanon, ureuëng nyan seumbahyang siuroe simalam nam watée. Pakon nam, Teungku, peue ka beda Nabi tanyoe ngon ureuëng nyan? Hana, Nabi Muhammad khataman nubuwah, khataman nabiyyin, penutup segala nabi. Hana nabi laén óh lheueh Nabi Muhammad. Cuman pakon nam, Teungku, ureuëng nyan? Rupanya limong ka keu seumbahyang wajéb, saboh watée teuk untuk seumbahyang jeunazah. Rupanya nanggroe gob hana aman. Teungoh taduek-duek na saja suara ledakan bom di mana-mana. Gurutum babak sagoe. Suara ledakan teriak, suara teriakan anak-anak, bahkan ibu-ibu, ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng dewasa menangis meratapi kejadian yang terjadi sehari-hari di gampông ureuëng. Na peuluru keusasar di mana-mana, keunong ureuëng dum tam-tum babah sagoe. Tiep uroe, tiep watée na saja seumbahyang jeunazah. Limong watée ka seumbahyang wajéb, saboh watée teuk keu seumbahyang jeunazah. Rupanya nanggroe gob hana aman lagée nanggroe geutanyoe teuk bang. Rupanya daerah gob hana seujahteura lagée bak geutanyoe. Rupanya di gampông saudara muslim geutanyoe hana seuaman lagée neugara geutanyoe. Rupanya Allah keamanan, kesejahteraan, kedamaian keunoe geucurahkan keupada geutanyoe di gampông peue bunoe? Kanot. Gampông Kanot nyoe geujok. Seumoga Kanot nyoe beuna soe dalam. Bék sampai Kanot soe. Maka mari geutanyoe bersyukur kepada Allah di ateueh rahmat nyang ka neulimpahkan lé Allah kepada geutanyoe. Tapi meunyoe ka dumnoe neubri damai lé Allah, mita raseuki seb mangat. Adak malam tameuduek-duek jula hana peue-peue lé, meunyoe barokon teungoh tameuduek-duek, tung, su siputeue, rhot boh pineung ateueh ubong, tiarap, tiarap mandum. Padahai boh pineung itiek lé lheueh. Tapi uroe nyoe tum beudé beutôi-beutôi su, hai, su beudé keu pané na kadang sigeuntot itu, ha. Aduh, jih nyoe ka hampeu that, hana yo teuh. Karena ka neubi aman damai lé Allah kepada kita. Syukur. Meunyoe hana tasyukur, inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azab lôn cukup brat that.